Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. October ni 28, 2025, cacawn nihnih ni i kan rel hngami Baibal. Efesa a ngan pahnih a hme 19 in 22 tiang. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun laikhat nan si cang i Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a kil lung cu Khrih Jesuh kha a si. Inn cu a ningpi in i ṭhen liangluang loin hmunkhat ah a dirtertu cu amah kha a si i Bawipa biakinn tling ah a chuahcanhtu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawidang vialte he Pathian nih a thlarau in a um hnawhmi inn ah ser nan si cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan paruk a hme 12 in 16. Jesuh nih lamkaltu 12 a thim hna. Cu caan lio ah cun nikhat cu tlang cungah thlacam awkah a kal i zan khuadei Pathian sinah thla a cam. Khua a dei tikah a zultu kha a kawh hna i 12 a thim hna i lamkaltu tiah a ti hna. An min cu hihi an si: Simon, Peter ti zongah timi le a nau Andru, Jeim le Johan, Filip le Bartholomew, Matthai le Thomas, Alfias fapa Jeim le Phunṭanh tiah an kawhmi Simon, Jeim fapa Judas le rawitu ah a cangmi Judas Iskariot. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ah cun Mithiang Simon le Mithiang Jude kong kan rak chimnak caan a si lai. October ni 28, Saint Simon and Jude, Apostles, Mithiang Simon le Mithiang Jude, kumzabu pakhatnak lamkaltu hna. Galilee peng Kana khuami lamkaltu Sing Simon cu Judah miphun hna upadi caah a lung a rak ṭhawn tuk ruangah a min kha a par ah Zealot tiah betchih a rak si. Zealot kapṭanh hna cu Judea ram ah Rom miphun nih hmunhma an rak laknak kha doh awkah an tuahmi biaknak le ramkhel phu a si. Cu hna nih ngunkhuai kha an duh lo an al caah Rom khuami hna kha doh ding a duhmi an si. Bawipa Jesuh nih a rak auh hlanah Simon zong cu cu bu chungtel a rak si ve kho men. Thiang Thlarau puai hnu ah Sing Simon cu Persia ram ah phung a rak chim i cu ram ah cun Marta in a rak thi. Ruahchan awk a um ti lomi thil ah bawmtu a simi mithiang Jude cu lamkaltu Jeim he unau an si. Johan thawngṭha a ngan 14 a hme 33 in 40 chungah kan hmuh bantukin amah cu hmanung bik zanriah dum puai ah Jesuh kha Bawipa, zeitindah vawlei sinah i phuang loin kanmah sin lawngah naa phuan khawh ning cu a si lai tiah a rak haltu kha a si. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha a ngaih lai. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai tiah a leh. Amah nih Baibal ah Sing Jude kha a rak ṭialtak. Sing Jude asiloah Sing Judas Thaddeus cu Persia ram ah a rak thi. Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Chin miphun chungah peng le tlang min dal hnihnak, ram le peng min saknak, biahmaiṭhi ah kan chim cang bantukin 1896 kum in 1948 kum kar i culio Hakha Subdivision Hakha pengpi cu a rak kau ngai. 1948 kum ah Matupi, 1965 kum ah Thantlang, Thlantlang ti a rak si nain Thantlang tiah 1980 kum ah thlen a si. Mah hna kha subdivision le township timi peng ah rak ṭhen ṭhan a si i atu tiang a hmun lan cang. Cu a kau ngaimi Hakha subdivision ahcun khuate lawngte hi khua 300 dengmang, khua 250 hrawnghrang an rak si rua. Cutluk a kaumi pengpi cu Halkha khua in Vuanthokpi, SDO, Sub-Divisional Officer pakhat, Treasury Officer pakhat, cazi pahnih pathum hrawnghrang, holhlettu pakhat lengah palik 20 in 30 hrawng nih uknak lei cu an rak kalpi dawh dang a si. Cu tikah khuasual ton, ngunkhuai peknak le tilian le meikanghnak lei zawt tlak tikah SDO le a hruaimi uknak lei rianṭuantu hna caah umkalnak le tawlrelnak lei a rak fawi lo. Khuate zong cu a rak tam tuk caah khuazei lei ti kha hmakhatte ah hliah zokzok, i cinken le i chingchiah zong a rak fawi lai lo. Cuti a si caah 1900 hrawnghrang ah hin Halkha i a ṭhumi Vuanthokpi SDO nih Halkha Subdivision chungah a ummi khuabawi vialte le lungfim upa vialte kha a rak pumh hna i anmah le an umnak cio hmun le ram tuanbia a rak hal dih hna. Mah hnu cun an umnak cio ram le peng, tlang hna kha a min a rak sak a rak pek dih hna. Cu hna cu Zotung peng, Senthang peng, Zophei peng, Lautu peng, Mara peng, Mi-e peng, Zokhua peng, Bual peng, Vailam tlang, Vanzang tlang, Zahnak tlang, Khualhring tlang hna hi an rak si. Hi Mirang vuanthokpi nih Halkha pengpi chung min a rak sakmi hi a ngaite ahcun uknak lei mit administrative perspective in min a rak pekmi an si i anmah Mirang hna uknak mit in zoh ahcun a rak ṭha tuk ko lai. Cu min peng le ram min sakmi chung kan zoh tikah hrin phunpi pakhat kha ṭhenhmal bantuk in a hung can tik bel ahcun a ṭhatnak a um bantuk in cu ṭhenhmalmi nih a va hnorsuanmi asiloah tefa hna chan ah a ping le pang in sullam i lak sual zong a cang khomi a si tiah ka ruah. Thantlang peng chung nitlak lei ah khuatlaknak AD 1400 hrawnghrang ah Halkha cu chaklei Lailun, Zotlang lei in khua an rak tlak i Phailen zawl, cu hnu ah Inncarlo timi Mualzung, cu hnu ah Bualkua tiin rak tlak a si. Culio khua a rak tlatu hna cu Khenglawt, Cinzah, Chamhnin, Thihlum, Zinhlawng, Hlawnching, Tiohlei le Hluansang tibantuk mi tlawmte an rak si. A u Ṭiohlei kha a nau Hluansang nih a thah hnu ah Chuncung khualu Zinghmuh tlanglet, Timit varal, Pialral Zolotaw, Theitang khangcarawn ah khin Hniarlawn pa nih khua a tlak i cu Hniarlawn pa khua cun Tinhlawng, Zingthoh, Zinhlawng phun nih Thantlang khua cu an rak tlak. An hnu in Mualhlun le Hlawnching nih an zulh hna. A hmasa bik ah Rawphai chak Hlawngzaang ah an rak um. Hlawngzaang cu Khuathang ah an i ṭhial. Khuathang ahcun ti a har tuk i Raciahva le Pawhterawn karlak ah an rak i ṭhial ṭhan. Cuka hmun zong ahcun ti a har ṭhiamṭhiam i voikhat ah tithan an i cuhnak ah Mualhlun nu le Tinhlawng nu an rak i that. Ti a fawi deuhnak cu an kawl lengmang i an rak hmuh hlei lo caah a hnu bik ah hika marvuinak thlantlang ah hin i ṭhial ko u sih tiah an ti i an rak i ṭhial. Cucaah cun an khuamin cu Thlantlang tiah an rak ti. Thlantlang khua i an um hnu ah Siakhel, Bawmchuak, Thihlum, Vanngiang, Khiteng, Bualteng, Erhlawt, Rualhleng, Famcun le phundang nih an rak fuh hna. Hlan phun ahcun khuatlatu le tikhur huattu cu khuabawi an rak si tawn nain khuatla hmasa hna cu santlai lo an rak si caah Hlawnching pa cu bawi ah a rak cang. Laimi phun thawhkehnak le khuatlaknak. Cu Thantlang khua an rak tlak hlan ahhin Mar, Lusei pawl nih khua an rak tlak cang. Laimi phun cu Mar, Lusei phun an luh hnu ah Thantlang peng chungah a va lutmi an si. Mar, Lusei cu Falam peng Zongte tlang in Thantlang peng chungah an lut. Culio Mar khua lak i khua ngan bik hna cu Tlangkhua, Khualhring, Zongte le Vanzang, Mar miphun khua lawngte an si. Inn zaruk renglo cio an rak si an rak ti. Culio Mar khua hna cu Khualhring, Vanzang, Pautu, Zongte, Selawn, Rianhhlei, Lunkhua, Seipi, Bochung, Saihmun, Tlangphai, Tilum, Lawitlang, Palte, Laizawl, Conghoih, Tlangzawl, Bualte, Satawm, Khuapisip, Siallam, Lungbel, Khuathlir, Cawhte, Khuazim, Ngente, Bapi, Tlangkhua, khua 28 an rak si. Falam peng Zahau ram in Thantlang peng Khualhring tlang in Vanzang, Sopum le Thantlang tiang an rak i thah. Thlarau rawl, Mithiang Simon le Mithiang Jude. Father Mark Link SJ nih a chim ning ahcun a phungchimnak cauk ah Khrihfa hna cu zohchunh awk pathum in an ra tiah a ti. Model pakhatnak cu maupum tilawng bantuk a simi an um. Annih cu a hrampi in min lawng in Khrihfa an si. Mi pakhatkhat nih an hnuh hna asiloah an nam hna tikah Jesuh kha an zulh. Pahnihnak zohchunh awk cu puanzarmi thingphel tilawng bantuk a simi an um. Cucu nikhua a ṭha i ni a linh caan lawngah Jesuh an zulh. Thlichia a hran tikah thli le tilet nih a fialmi lamkip ah an kal. Pathumnak zohchunh awk cu tugboat hnuh tilawng bantuk a simi an um. Khuacaan zei a si hmanh ah Jesuh hnu an zulh. Nikhua a ṭhat zongah a chiat zongah an kalnak lam lei ah an kal, duhsah tein an kal ko nain a ding tein an kal zungzal. Tugboat tahchunhnak hna cu nihin kan tuahmi Jesuh i lamkaltu pahnih Simon le Jude puai kha a si. Simon cu Galilee mi sawhsawh a si i Jesuh i unau a si. Hlanlio ah pipu le khausin unau hna kha mi pakhat nih a chungkhat naihniam tiah auh a si. Amah cu Jesuh i unau pali lakah pakhat a si. Jeim a hme, Judah le Josef he an dihlak in Alfias asiloah Kleofas nupi Mary i fapa an si. Phunglam ningin Kleofas cu Mary vapa Saint Joseph i unau a si. Hi chungkhar fapa vialte cu Nazareth khua ah innchungkhar thianghlim pawngah an ṭhang. Matthai a ngan 13 a hme 53 in 58. Simon, Jude le James cu kan Bawipa nih lamkaltu, a Khrihfabu tungpi si dingin a auh hna i Joseph miding cu zumhawktlak a zultu a si. Simon cu Zealot ti zongin an auh. Zealot cu Judah miphun dawtnak a hlei in a aiawhmi Judah phu an si. Asinain Jesuh nih hi phu he aa pehtlaimi pakhat kha a auh. Egypt le Mesopotamia, Spain le Libya ah phung a chim. Galilee ram i a ṭhami tlang hna kha a kaltak hna. Cuka ah cun mitsur dum le olive dum hna kha ngandamnak caah a ṭhami cinnak ah aa tel. Mithiang Jude tu cu ruahchannak a um lomi thil sining hna i bawmtu le a si kho lomi saduhthahnak hna i dornak hmun tiah mipi nih an theih. Ruahchannak a um lomi thil sining le a si kho lomi mang a bawmh hnanak cu phung ding tein Khrihfa hmasa tampi nih Jude le Judas karlak ah an buaiternak in a chuakmi a si. Min hna i an i dannak kha an hngalhthiam lo caah Jude bawmhnak caah thla an cam bal lo. Cun amah cungah pumpeknak cu a tlaumi thil pakhat ah a cang. Asinain lamkaltu pahleihnih lakah a nunnak kong kan hngalh lomi pakhat a si. Lamkaltu 12 lakah a min aa tel tik le Jesuh unau hna lakah a min an chim tik lawngah kan theih. Amah cu Marta in a thimi Kleofas fapa a si ti kan theih bantukin vailamtah hram ah a dir i a thih hnuah Khrih pum kha chiti a thuhtu Mary i fapa a si. Amah cu mithiang James the Lesser i unau a si. Amah cu thluachuak nu Mary le mithiang Joseph hna i farnu a si i cucaah Jesuh Khrih he aa pehtlaimi a si. Cun amah he aa lo ngai tiah an chim. Amah cu ngatlaitu a si men lai. Mithiang Jude zong nih a tawi nain a ṭhawngmi cakuat a kan chiahtak. A unau Jeim Jerusalem i bishop a thih hnuah a ṭialmi a si i unau palhmi le zumhnak a hmaan lomi hna nih tukforhnak an inmi Khrihfa thar hna sinah a kuatmi a si. Atu caan ah cun fimthiamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. A ṭhami fimthiamnak, tleirawl kumkhua a simi siangngakchia hna cu nifate sianginn in an ṭum tikah Zan fate in inn rian homework kha suimilam pahnih chung a tuakmi lawngte an si. Zarhteni le zarhpini hna ahcun zan khat ah suimilam pathum in pali inn rian a tuah khawhmi an si. Siangcachim saya sayamah te nih tleirawl hna i inn rian homework an tuah khawh ning tahfung kha an hlathlai peng hnu ah annih kha an tuah khawh dingmi inn rian a tlawmtam zohchunh in pek ding a si. Pek ding a simi inn rian a tlawmtamnak zor deuh in pek sual zongah tleirawl hna i fimthiamnak dot kha a hnorsuan lai ti phan a si fawn. Cuti a si ahcun tleirawl hna i hmailei an nunning zong a hnorsuan khomi a si. Inn rian homework kha an ti khawh zat lawng in tuah ko hna seh. Cucaah tleirawl hna caah nikhat ah inn rian an tuah khawh zat kha anmah tein an theih khawhnak ding an i zuam hmasa a hau. Zan fatin suimilam pathum in pali tluk lawng ca ka ciah khawh. Mah nak tam deuh in cawnmi hna ciah ding. Inn rian homework hna a tam tuk i tei khawh lomi phorrit kha phorh awk lo a ṭhalo timi bantukin an intuar ahcun mah le saya sayamah te hna, nu le pa hna kha inn rian hna ka tei lo tiah fianghlang tein biaruah an hau. Saya te le nu le pa hna zong nih an tei khawh lomi inn rian phorritpi kha zeitindah kan tuahpiak hna lai, zeitindah naa chingchiah lai i na ciah lai timi lam hmuhsaknak hna in bawmhchanh timhlamhpiaknak in a thluak a ṭhami tleirawl nunnak kha an ngei khawh lai. I thim thiam hna seh. Siangngakchia paoh cu mah nih cawnmi sianginn i cawnnak ca hna kha suimilam caan tampi pek, fakpi i zuamnak in cawn awk a si. Cuti lawngah kum fatin catang kip ah ti khawhnak cekhlatmi camipuai kha tei ngai in nan phit khawh lai. Sihmanhsehlaw siangngakchia pakhat cu a caancaan ah cawnmi ca hna kha caan khatte ah tampi in ciah a rak hauh tikah tei khawh lomi thilrit kha phorh bantuk ah a cang tawn. Mah ti khawhnak thluak he aa tlak lo tluk tiangin caciah ding le cawn ding tampi he i ton tikah khi hna chungin zei cawnmi subject hi dah ka caah aa tlak bikmi, ka nunnak caah zalong bikmi a si ti kha ṭha tein ruah hnu ah i thim awk a si. Cucaah tleirawl mino hna caah mah i hmailei nunnak lungdaihnak dingah fimcawnnak ro caṭial hna kha kan no lio caan karlak hna cu thazaang khat tein karhlan thawknak dingah fimthiamnak ningcang kha hmaan tein i thim thiam a hau. Cuti lawngah pakhat le pakhat nang maw kei tiin i zuamnak chan tiluan ahhin nunnak aamahkhannak kha a pe khomi rianṭuannak hmunhma pakhatkhat kha hmuh ser khawh zohkhenh khawh a si lai. Ngaite cu tleirawl hna caah sianginn lenglei fimthiamnak ningcang timi hi fawi tein karhlan khawhmi a si lo. Zeitluk in a min a thang i a ṭhami university in bawi degree a si zongah lenglei theihhngalhnak tlamtling tein a ngei lomi hna caah rianṭuan awk hmunhma ṭha pakhat hmanh hmuh ding a har ko lai. Cucaah mah nunnak he aa tlak bik a simi sianginn chung cawnmi siseh, sianginn lenglei fimthiamnak, hngalhthiamnak knowledge si hna seh, ningcang hmaan tein i thimthiam a hau ti kha ruahnak cheuh kan duh hna. Inn rian homework kan tuahnak cu siangngakchia va si cang ahcun sianginn in rak ṭum cangka in inn rian hna i ken cio a si ko. Na lungrawk hlah seh. Inn rian hna timi cu fihnung an si lo. Inn rian homework tuahnak cu phundang in mah nunnak thazaang pakhat a siter khawh. Inn rian hna tuah lio caan cu nikhat chung sianginn i cawn ciami cawn awk hna kha a kan theihfianter ṭhan i a kan cinkenter ṭhan lai. Inn rian ṭialnak thawngin camipuai hna ah teinak a hmuhter lawng si loin nunnak tinhnak zong kha a tlinter tiah fimthiam hna nih biatung an dirh. Inn ca tuah buin mah thil ti khawhnak hna kha fiang tein a langhter an ti. Zeitindah a fianter timi tu cu inn rian ca tuahnak cu ahomi pakhat hmanh nih cawnpiak le lam hmuhsaknak um loin mah pumpak te nih zeitindah zalong tein ka cawn ka hlathlai lai i ka thiam lai ti kha a theihter pinah mahte i a hmaanmi biachahnak kha zeitindah ka chiah lai timi a cawnter. Punghman tein Inn rian tuahnak cu mah pumpak kha sikan a ngeimi pakhat sinak ah a chuahter khawh. Zatlang zulhphung sikan sawsawh ca lawng si loin rianṭuan tikah zeitindah kaa timhlamh lai, zeitindah ka ṭial lai i ka hmahthah lai timi ningcang sikan hna kha a hngalhter deuh. A har a thukmi biahalnak hna kha caan rikhiahmi chungah lim lakin fianter a phi chuah khawhnak caah a herhmi inn rian ca kha tuahnak thawngin mah nunnak ah caan rikhiahmi chungin poipang hna kha zeitindah ka fianter lai timi zumhnak hna kha a hmuhter khawh lai. Sianginn cawnmi pinah pawngkam i zatlang nunnak hna lungduh awk ngai a simi hna zong kha inn rian tuah pah in hmuhton khawh a si caah hmailei ni nikhat ah rianṭuannak hmun ah kan phak taktak tikah cun a herhmi hmuhtonnak hngalhtheihnak hna kha a tincoter lai. Inn rian ca dihlak kha tlamtling tein tuah khawhnak cu mah le mah pumpak kha zumhnak hna a karhter lai. Hi konglam cu mah i nulepa saya hna le sayate hna kha tlaihchan lunghmuihnak le thinlung daihnak hna a chuahter dingmi a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.